Na un forma diferente, Cosecha ta lansa un kolekshon nobo ku kolaborashon di e artista lokal Erika Moran. E kolekshon ta unu ku sigur ta kapta atenshon dor di e kolornan yamativo ku e artista Erika Moran ta konosí p'e. Pa e kolekshon aki, Erika a focus entre otro riba nos fauna, por ehèmpel e turtuga, pero tambe e shoko ku e ta konosí p'e no por a keda afó di e kolekshon aki. Erika Moran mes no ta un artista deskonosí na Aruba. El a studia Fine Arts na Colombia i e ta konsiderá su mes un artista kontemporaneo i p'esei mes e ta gusta traha ku koló. E ta wòrdu inspirá dor di su emoshonnan entre otro i esakinan ta e ta transladá den un eksploshon di kolor usando fèrf akrilik pero tambe fèrf di azeta. Manera boso por wak e pinturanan riba e tote bags i e bòternan nos dilanti. E bòternan aki ta bòternan antik di biña. Esakinan tabata e canvas eigenlijk pa Erika Moran. Ku e diseño ku Erika a krea e kier a duna un homenahe na fauna en general i ku par piesanan dediká na esunnan di Aruba. Naturalesa ku tur su kolornan i ku tur su espesie ta inspir'ele den hopi di su pinturanan. I p'esei Erika kier mustra públiko un biaha mas kon bunita nos naturalesa ta. E idea pa por trese regularmente kolekshonnan di otro artista riba tote bags i bòter antik di biña ku por ilustrá kreatividat di e artistanan ta loke boso por ekspèkt ku e kolekshon nobo aki di Kosecha. Asina kada bes otro artista lokal por krea piesanan nobo i úniko. Ku e proyekto aki Kosecha ta krea posibilidatnan nobo pa traha huntu ku e artistanan lokal. Cosecha kier duna no solamente aporte dor di stimulá artista lokal pa traha piesanan nobo, pero tambe dor di krea trabou èkstra pa nan den e periodo di pandemia. Cosecha kier menshoná ku e bòternan antik di biña ta parti di un donashon ku Cosecha a risibí for di un persona ku tambe ta gusta arte i ku den pasado a kolektá hopi di e bòternan aki. Dor di usa e bòternan aki den e kolekshon nobo aki di Kosecha, nos kier trese e bòternan aki bèk den komunidat i hasié posibel ku hendenan por gosa di nan atrobe, pero e biaha aki dekorá ku un bunita pintura. Ta spera ku por konta ku e komunidat lokal pero tambe ku nos turistanan ku ta bishitá nos dushi Aruba pa tambe por aportá i sostené nos artistanan lokal. Si bo kier bin atmirá òf kumpra un di e piesanan di e kolekshon nobo di Kosecha, e biaha aki den kolaborashon ku e artista lokal Erika Moran, Por pasa bishitá nos na Cosecha Oranjestad. Nos lo kier pidi klientenan pa yuda Cosecha mustra mundu henter kiko nos artistanan lokal ta traha i ki nivel di arte tin akinan na Aruba. Dor di pone un potret di bo piesa ku bo a kumpra i tag Cosecha i usa e tag e hashtag, diskulpa, CosechaCollection. Cosecha Oranjestad ta habrí di djaluna pa djasabra ku orarionan di un ora i mei te ku seis ora i mei i riba djaweps nos ta habrí di tres or pa ocho or ku nos shopping nights nan. Tambe di mes Cosecha pero tambe Erika Moran ta riba e plataformanan di social media. riba Facebook, pero tambe Instagram. Mi ta spera cu e publico cu a presencia e launch aki anochi por a wordo interesa of nos por capta nan atencion pa nan bin bishita nos y duna aporte na arte local.